Dong beno suba nawang né gék munti panggil ogék metod né. Tengah matan cainé. Batisé né anggon majalan né pemisi mata nenem. Halo, Swastiastu. Hari ini kita menari di Tanjung Benoa. Ya, ini sama, loh, ijil aku nak Arsa hilang. Itu sama Arsa. Ya, dia bottom sejati. Terus ini ada Adi Siput, ya. Ikuti keseruannya. Ini dah namanya kamar seniman ya. Jadi antara sesuunan, antara tempat tidur, antara tempat maksiat menjadi satu pokoknya di sini. Énten suunan janger, oh, rangda, nah, ini lalu nginuk nih. Ajan, oh, tolih, oh. Ini antara ni kamar apa bak sampah ni, sing ngerti banan. Tuh, ni ngelang kamaré. Oh, tuh. Oh, nggih. Terus, sira Arsa, nggih. Arsa Wijaya, the bottom of sejati. Baiklah, hanya di sini, di rumahnya Mang Borbor ya. Sesuunan di dalam. Niki madan Ayu Mainah nih. Barong bangkal nih. Nggih, ha, karena pandemi, ipun gerubug, énten bangkong nih gerubug. Nggih. Kena virus flu babi. Nggih. Kena nggih. Kena, matangi, matangi. Sing nang aturina soda. Aduh. Nggih, napa? Jahat aja nih. Nih. Nggih. Nggih, durusang niki nggih, Yun nggih. Kénten. Anggéang nika. Mat ganteng. Nggih. Karena mat ganteng mangkane polesang muani. Nggih, asli titiang niki pregina saking Tampaksiring. Di duur Tirta Empule umah tiang. Ping, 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 HP memunyi. Ah, grongsiang. Gelang mas telung aso mapalu. Hah? Nuju muspo tu. Kang harus bawa, Kang. Masa tanganku udah di paha-paha aja gak kemo-kemo. Bang isi saya mek, bang isi saya mek, adi ben bang mek, Pak. Nawang nyi piji-piji turunan to omang-omang itu encaka jangina cuka ditu, Bang. Eh, bungut ijo no, omang-omange encaka. Bit, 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 bit. Orang misi gak munti, misi gak munti, jak Sumendro gitu, Bang, jo. Yeh, dini aku gumi Tanjung Benoa sebenawangé Gék Munti panggil Ogék Metod Inan Jegég uling Karangasem, nah, dija bin ngalih nawangé. Inan Jegég Karangasem, né Inan Jegég Karangasem nika I Suméndra, niki I Regug. Oh, mula kéné kostum baru, jadi nyi mabekal yéh bilang ngigel gitu maksudnya. Oh, ya ratu, kreatif nih lo, wéh. Sing mula bapak-bapak di sini jaé lo, dari tadi lo aku dirayu-rayu di sana. Aduh, lagu deh yang demen ajak bapak-bapak aja, ané jeg rayu-rayu, saya dituduhnya colék-colék. 7 tahun. 7 tahun. Uang bin duang tiban. Engkén. 9 tahun wajib belajar. Wajib belajar kadéné SD, SMP. Ini sing tadi patuh jawabannya. Ada tambahan Nanda Pri Ayu. Pri Ayu. Oh, Nanda né masih Pri. Pri. Pri kemanusiaan yang adil dan beradab. Sing, Pri masih ada nih. Prihatin. Nggih. Duh, selalu ya di mana-mana cowok harus sigap kéné. Mudah-mudahan kanti riwekasan nyak sigapné kéné. Kan mani uba nganten kéné ke tajuk beri dengak matan cainé. Batisé lagi anggon majalan lagi pemisi mata nenem tuh bin kéné dengak gitu. Lagu undangan sih gitu. Ah, gitu, Bang. Jadi kalau nanti ngundang bondrés, hubungilah Selebor, nika manajer tiang, nggih. Manajer di Tanjung, ya. Beli Adi, Beli Adi, yén jadwal ya berhalangan, telepon tiang, nggih. Ada ya? Yang standby. Sué sampun beli pengantosan, walesan surat ajiné. Dadi rasa gampang bener beliné. Beli ngajak cewek baru, cewek baru lebih mula sing mabulu. Nek ngaé nang déwék tiangé cemburu. Aduh, akhirnya selesai. Pokoknya aku, Gék Munti, mengucapkan happy wedding untuk Beli Small dan Mbok Nanda. Small, Adi, ada luung kan? Itu Adi bekennya di Adi dan Nanda, Nanda Priayu. Tanpa mengurangi rasa hormat, seduk basang tangan kéné gumi Tanjungnya, Pak, ajak ai asalnya dini. Kebus. Madenden kali ini kebus dini sing ada AC aku kéné kan. Oke, pokoknya terus dulu ikuti Panggil Ogék Metod dan juga Adi Ciput, ikuti ya.